Hi, hello. Miss, thithem che che kei hon e. Question het lou kidoh te ten riddle start question kahin doh le he. Nikum a chu lim ikilah na ho, video ikilah na ho ka vet in tile, na mel chu kikhel ta chu na, na kum lou. Nikum a toh tukum hai kum khat a na kalah. Aban e nangho akhang jing lai jong nahi uva. Akum kum a na lim ho, na mel ho kikhel a na. Ban le, chu hitai. Nang chu na dalha tin question khat kidong te. Hinkhoa hin thil abang khat ho hi akaltou jin ahung kum sung pi jong ban le ache phei jong, ahung kile phei jong um kit jin a. Nangma hinkho mong mong a hi, nang hi na khan khan ding, na tahsa jong khang khang ding, hung sang ding. Aban le na kum ahung tam lang 40, 50 years lang na hung hi teng le na hung nem suh cheh cheh ding. Aban le na mel jong tua hi hoi cheh cheh ding, 40, 50 lang teng le hung hoi mo cheh cheh ding, na hung hoi cheh cheh kit ding ta. Ahile, chu chu na khantou a na hung kemsuh na. Ahile, ipi ham khat chu na khantou, na khantou jing ding. Na thi tokah te en lang ipi jong le chun ahung kemsuh thei lou hi le khat um chu ipi ham. Na ipi ham. Ai. Ei pang sei tang. Ahung kemsuh thei lou. Kemsuh thei lou di chu ipi ham. Kemsuh thei lou di. Ka kum. Ati. O, kiche mo mai vang chu. Hints ka pe ta bang tho ta chu na. Introduce na kibol nom am? Koi ham khat ho thusei le. Actor, actress ho thusei dan le. Hoi small naonu. Na lou. Hoi small naonu e, Jiribam. Ita Mongbung, ipin kita. Ipi ta amo chu Mongbung khil, hilou lou. Atho chu chu. Mongbung Khiladi. Mongbung Khiladi. Hoi small naonu. Miss Hatdeithem he. Class 7 sim lai. Bye bye. Chan chan a tau.